Padre David da Conceição nia inan Eduarda da Conceição da Costa hakotu iis ho idade 80. Moris iha mundu hanesan peregrinasaun ou hanesan bainaka ne'ebé horik loron balu de'it ne'ebé ema ida-idak tenke simu. Hanesan akontese ba inan husi Padre David da Conceição, hakotu nia peregrinasaun iha loron 7 fulan Outubru, oras tuku 5 lorokraik iha suku Leorema, munisípiu Likisá. Padre David da Conceição nu'udar oan husi matebian Eduarda hateten, ho nia inan nia mate sai hanesan esperiénsia foun ba nia nu'udar ema baibain. Maibé hanesan na'in-lulik, normalmente ema seluk nia inan ou aman mate, nia sempre fó korajen no motivasaun. Padre ne'e espresa liután nia sentimentu katak husi parte ida nia sente triste, tanba lakon inan para sempre. Maibé iha parte seluk, nia lisaun no hanorin, domin nunka lakon no hakerek ona iha oan nia fuan. Ne'e esperiénsia foun mai ha'u, hanesan ema baibain, hanesan na'in-lulik, ha'u sempre ko'alia iha omilia, reflesaun sira. Bainhira ema seluk ninia inan ka aman mak mate, ha'u iha jeitu atu bele enkoraja, atu fó motivasaun. I dala ida ne'e, buat ne'e la'ós tan esperiénsia ema seluk maibé monu mai ha'u rasik. Iha tempu ne'e ha'u-nia sentimentu la'ós hanesan na'in-lulik, maibé hanesan ema normál. Atu dehan katak nia bele memória fraku ona, maibé dadeer-saan reza, kalan atu toba reza. Entaun ida-ne'e mai ha'u, amá nia relasaun, amá nia amizade ho Maromak, ida-ne'e buat espesiál ne'ebé ha'u hatene. Tanba ninia devosaun forte ba Na'in Feto, nia tersu la falta, tanba ne'e Na'in Feto fó prémiu ba nia. Maromak fó prémiu ba nia. Nia mate iha 7 de Outubro, festa Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ida-ne'e halo ha'u haksolok, i ha'u fiar katak ha'u-nia inan iha lalehan. Nia sei reza mai ami na'in-haat, reza mai ha'u ida be nia oan padre ne'e, atu hatene luta, i fó sasin kona-ba fiar, hanesan nia ida ne'ebé nunka estuda teolojia, maibé nia fó sasin di'ak kona-ba ninia fiar to'o tempu ikus. Tuir oan-mane Padre David da Conceição ne'ebé lori mós programa Haburas Vida Espirituál iha GMN haktuir tan katak, durante ne'e matebian moras kleur até lakon nia memória, maibé matebian sempre reza nafatin. Matebian Eduarda da Conceição da Costa moris iha Fahilebu, Bazartete, iha loron 6 fulan Juñu, tinan 1939, kaben José Alves Sequeira, no oan na'in-haat, feto rua no mane rua. No serimónia fúnebre ba matebian sei realiza iha loron 9 fulan Outubru tinan ne'e. Ekipa kobertura GMN.